Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 21 seh ku bas tanggal 27 April tahun 2024. Alu bahan ogenta i jenda, Roma 16 ayat 3 seh ku bas ayat 4 ogeken kami. Roma 16 ayat 3 seh ku bas ayat 4. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus. Si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata minggu enda erberita jadi orat nggeluh, ntah pe erberita jadi gaya hidup. Tujunna jenda gelah Moria erlajar arah Persila ras Akuila si mere dirina guna erberita si meriah dingen njagai pengajaren. Jadi, kita kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan, mari kita erlajar arah Persila ras Akuila, i ja, Persila ras perbulangenna Akuila, ia, nggit mereken dirina guna erberita si meriah dingen njagai pengajaren. Ertina, mau dia menjadi saksi Kristus, janah mau dia memberitakan tentang pengajaran Kristus nandangi jelma si deban. Janah, tujun si peduaken gelah Moria mempertahanken kiniteken arah kesaksin ras perbahanenna. Jadi, I ja pa pe kita ringan, i ja pa pe kita tading, mari dage kita Moria kekelengen Tuhan, termasuk i bas ingan erdahin, i bas ingan perantauan, i ja pa pe kita tading, mari kita mempertahanken kinitekenta, bage pe, si mereken kesaksinta arah perbahanenta. Jadi, caranta mempertahanken kinitekenta, aminna gia mungkin i bas sada-sada ingan, Ntah kita ngenca i je, Moria, ntah kita ngenca i je pe, banci kataken, warga Kristen, tapi, ola min kita mela ngakui Kristus jadi Juruselamatta. Artina, i bas inganta tading adi seh wari Minggu ya, Beribadahlah kita ku bas gereja si enggo i je, kita terdaftar, bage pe gereja terdekatlah ningen ya. Jadi, adina kin memang i bas tupung wari Minggu e, uga kita caranta mempertahanken kiniteken bage pe kesaksin ras perbahanenta, Ku gerejalah kita di tupung wari Minggu, bage pe adi lit hari-hari besar keagamaan, mari kita ikut muat bagin. Janah si pentingna kal, silakoken si mehuli nandangi ise pe amin i japa pe kita ringan. Termasuk i bas inganta erdahin, i bas inganta tading, i bas kita bermasyarakat, i bas kita bertetangga, Mari dage sicidahken kesaksinta ras perbahanenta, ertina, silakoken si mehuli, silakoken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Labo man sada sukuta saja, labo man sada gerejanta saja, labo si sada kiniteken saja kita, tapi man kerina manusia, tetap kita ngelakoken si mehuli. Janah meherga min siakap Kristus e i tengah-tengah kegeluhenta. E maka uga kita ngergaken Kristus i tengah-tengah kegeluhenta? Ya. Sibanlah waktuta setep-tep wari, lako banci kita beribadah nandangi Tuhan. Sisikapkenlah waktuta setep-tep wari, katawari kita rende muji Tuhan, katawari kita ertoto man Tuhan, katawari sioge kerna Kata Dibata. Sebabna adi labo lit waktunta setep-tep wari khusus ras Tuhan guna berkomunikasi, ugalah ninta banci mempertahanken kinitekenta enda. Banci saja kari sitik pe persoalen e, goyah kita mis, sakit kita, enggo ragu kita kuasa Tuhan. E maka enggo ka isungkun kalak si pentar me bage. Lit perbebenta sitik, lit masalah mungkin i bas usahanta, enggo ka mon-mon kita ragu man kuasa Tuhan. Adi labo lit komunikasinta setep-tep wari ras Tuhan, e maka perlu kal sijalin komunikasi yang baik ras Dibata. Arah kita ngoge pustaka, arah kita bersaat teduh, arah kita ertoto setep-tep wari nandangi Tuhan. Jadi metode PA-nta jenda e me nuri-nuri. Ha, i bas kita nuri-nuri enda, Ya, Moria iajuk kita nuri-nuri kerna perdalanen kegeluhenta, bage pe iajuk kita nuri-nuri kerna keleng ate Tuhan si enggo sinanami kita. Adi isungkun kita kerna perdalanen kegeluhenta, mungkin banyak suka duka yang kita hadapi. Tapi sekalipun banyak suka duka yang kita hadapi, kita bisa bertahan sampai saat ini, itu semua karena kemurahan Tuhan man banta. Kerina e erkiteken keleng ate Tuhan, e maka banci kita bertahan seh sampai wari enda. Jadi, adi isungkun kita nuri-nuri kerna keleng ate Tuhan si enggo sinanami kita, pasti lebih banyak nge enda kita mendapatkan kebahagiaan daripada tidak. Tapi sebagai manusia memang tidak pernah merasa puas, memang bage. Janah lit ka kin memang tipe manusia enda mengeluh. Jadi, sitik aja lah bagi sura-surana enggo mengeluh. Tapi i bas minggu enda kari ajuk kita Moria, uga kita banci nuriken kerna keleng ate Tuhan si enggo sinanami kita selama enda. Adi ndai siidah i bas Roma 16 ayat 3 seh 4, i jenda salah sada enda kerna pengalaman Rasul Paulus, ya, salam i bas Paulus nari, sioge mulai ayat 1, "Ateku petandaken turangta Pebe man bandu, ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkerea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si iperlukenna i bas kam nari, sebab ia jine enggo nterem kalak isampatina janah aku pe enggo isampatina." Jadi, itulah kesaksian Rasul Paulus, i ja ia nggejapken penampat i bas Pebe nari nina me bage, sabap katakenna jenda ia jine enggo nterem kalak isampatina janah aku pe enggo isampatina. Janah ayat 3 jenda mejuah-juah man Persila ras perbulangen Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus. Enda kesaksian Rasul Paulus enda, mejuah-juah man temanku Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus. Si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Enda enggo kesaksian Rasul Paulus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Sidah i jenda uga Persila ras perbulangenna Akuila, memang ia suami istri, nggit ndahiken dahin Kristus. Jadi mari dage kita moria-moria kekelengen Tuhan, siberekenlah dirinta untuk ndahiken dahin Kristus. Jangan kita takut untuk melayani Tuhan. Mana tahu nanti kita Moria enda, Moria si ngaloken Kata Dibata kam i bas paksa enda. Genduari-genduari paksana enda pemilihen calon pertua diaken me bage. Terpilih kam jadi calon pertua, terpilih kam jadi calon diaken, alokenlah dahin e, ola mbiar. Berekenlah dirindu untuk melayani Tuhan. Termasuk pe i bas talenta-talenta si enggo ibereken Tuhan man bandu. Adi lit talentandu rende, bermain musik, berekenlah e untuk melayani i bas gereja Tuhan. Lit talentandu mere. Lit talentandu ngiah-ngiahi. Lit talentandu memimpin, pakekenlah kepemimpinanndu e guna banci melayani i bas gereja Tuhan. Adi ngiah-ngiahi, pakekenlah talenta e untuk ngiah-ngiahi temanta si enggo selama enda ndekah la reh ku perpulungen ras ku gereja. Adi lit talentandu memberi, Tuhan memberikan rejeki yang melimpah man bandu. Pakekenlah e, rejeki si ibereken Tuhan e, guna nampati i bas ndahiken dahin pelayanen, i bas kategorial Moria, bage pe i bas gereja GBKP enda. Jadi, Moria kekelengen Tuhan. Uga kita banci mbereken dirinta guna ndahiken dahin Kristus, arah talenta si lit bas kita, arah kengasupen si lit bas kita, arah kai si lit bas kita, pakekenlah e guna ndahiken dahin Tuhan. Enggo jelas ndai si idah i jenda, Persila ras perbulangenna Akuila, ia erdahin ras Rasul Paulus i bas ndahiken dahin Kristus Jesus. Bage pe ia, la ia biar-biar ngasamken kesahna enda, guna Rasul Paulus enda. E maka mbue kal bujur ikataken Rasul Paulus man bana, labo ia pe ngataken bujur ngenca, la ia ngenca, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Janah ayat 5 jenda katakenna, "Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin." Jadi, i jenda memang Rasul Paulus i bas kalak si enggo pernah nampati ia, kalak si enggo pernah ras ia guna ras-ras melayani, Rasul Paulus la ilupakenna. Bagi uga Akuila ras Persila si enggo pernah nampati Rasul Paulus di dalam pelayanan, Rasul Paulus tetap mengingat pengorbanannya. Kita pe min Moria bage ka. Adi enggo pernah kita isampati temanta Moria, ntah keluarganta, ntah siapa pun yang pernah menolong kita, jangan pernah lupakan jasa mereka. Jangan pernah lupakan pertolongan mereka. Gelahna malem atena i bas penampat si enggo pernah iberekenna man banta. Rasul Paulus enggo mereken contoh i jenda. Rasul Paulus tidak melupakan orang yang pernah menolong dia. Kita pe min selaku Moria bage ka, ise pe si enggo pernah nampati kita, jangan pernah kita melupakan pertolongan mereka. E maka jenda temata erberita jadi orat nggeluh. Jadikenlah memang erberita enda jadi gaya hidup kita, di mana pun kita tinggal. Bersaksilah kita tentang Kristus. Uga caranta bersaksi labo berkhotbah, labo nuriken kerna Kata Dibata ayat per ayat i bas pustaka enda. Tapi uga caranta erberita nandangi jelma si deban, lakoken si mehuli, lakoken bagi si ngena ate Tuhan. Lakoken ajaren Kristus, uga kin ajaren Kristus e, engkelengi manusia, engkelengi temanta manusia bagi kita, engkelengi dirinta jine. Sikelengi ise pe ia. Sekalipun dia mengecewakan kita, sekalipun dia memfitnah kita, menghina kita, merendahkan kita, tetaplah kita memperlakukan dia seperti saudara kita. Sikelengi ia, bagi uga kita ngkelengi dirita, sikelengilah kerina teman-temanta manusia. Enda ajaren Kristus, mengasihi. Rendah hati. Jangan sombong. Tapi jadilah kita jadi kalak si rendah hati, meteruk ukur. Si lit kerina i bas kita enda ola sibahan e jadi kesombongan. Tapi pemere Dibata si simpar nandangi kita, jadiken e jadi alat kita untuk banci nampati jelma si deban. Nggeluhlah kita alu meteruk ukur. Nggeluhlah kita alu dem pengampunan. Nggeluhlah kita alu menghargai sada ras si debanna. Enda salah sada ajaren-ajaren Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. E maka erberita jadi orat nggeluh nina, erberita, ersaksi, itu adalah menjadi gaya hidup kita di mana pun kita tinggal. I bas inganta pendahin, caranta erberita. Ola kita lalap terlambat lalap i bas inganta erdahin. Tutus kita i bas inganta erdahin, bertanggung jawab kita i bas inganta erdahin. Banci jadi panutan i bas inganta erdahin, banci menjadi contoh, menjadi berkat. Bertanggung jawab, setia, terteki kita. La asal enggo saja i bas erdahin e, tapi si mehulina si ibereken i bas kita erdahin, i bas sada ingan. E maka kerina kita Moria kekelengen Tuhan si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. I ja pe kita ringan, Mari dage kita njadiken erberita enda jadi gaya hidupta, erberita jadi orat geluhta. I ja pe kita, ola kita lupa nuriken kerna kebaikan Tuhan. Ola kita lupa nggejapken kerna kebaikan Tuhan. Adi metode PA-nta jenda nuri-nuri, siturikenlah kerna uga keleng ate Tuhan selama enda i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, pasti mbue kal keleng ate Tuhan si nanami kita sampai kita hidup sampai saat ini. Pasti mbue bagaimana Tuhan mengeluarkan kita dari kesulitan mungkin secara ekonomi, bagaimana Tuhan menolong kita di dalam kita mencari pekerjaan, bagaimana Tuhan menolong kita di dalam keluarga kita yang sulit, bagaimana Tuhan menolong kita di dalam keluarga kita, i bas kita mendapatkan keturunan, i bas kita mungkin memperoleh pekerjaan, i bas kita memperjuangkan masa depan anak-anak kita. Jadi, Mari situriken enda i bas kita enggo mendapatkan keleng ate Tuhan, merasaken keleng ate Tuhan selama kegeluhenta. Turiken kepada orang lain. Erberitalah. Beritakenlah lalap kerna Kata Dibata man ise pe. Caranta erberita labo arah berkhotbah, tapi caranta erberita e me kap nuriken kebaikan Tuhan dengan melakukan kebaikan di dalam kehidupan kita. Asa talenta si lit i bas kita, asa pemere si lit i bas kita, Mari sipakeken kerina enda guna erberita. Mari sipakeken talenta si lit i bas kita. Mari sipakeken kai si lit i bas kita, kerina pemere Dibata, termasuk ekonomi si ibereken Tuhan man banta, jabatan si ibereken Tuhan man banta. Mari sipakeken kerina enda guna kemulian Tuhan. E makana ola kita mbiar erberita, amin i ja pe kita ringan. Erlajar kita arah Persila ras Akuila, mereka suami istri melayani Tuhan. Kita sebagai Moria, La gia suami istri kita lah gia. Bereken dirinta untuk melayani Tuhan. Lewat talenta kita, lewat pekerjaan kita, tetap kita bersaksi kerna kebaikan Tuhan. Lewat rejeki si enggo ibereken nandangi kita. Lewat pelayanan gundari si enggo ibereken Tuhan man banta. Mungkin kita menjadi serayan Tuhan, menjadi pengurus Moria. Pakekenlah e alu ertanggung jawab. Sidahikenlah dahin e alu tutus. Erberitalah kita katori paksa pe. Turikenlah lalap kebaikan Tuhan bagi orang lain. Ketika kita berbuat baik kepada orang lain, orang lain tidak akan bertanya apa agama kita. Tapi ketika kita melakukan kebaikan bagi orang lain, orang lain akan merasakan kebaikan Kristus lewat perbuatan kita. Selamat erberita man banta kerina Moria i ja pe kita ringan. Ola lupa kita meritaken Berita Si Mehuli, ola lupa kita ngelakoken si mehuli, amin i ja pe kita ringan. Pakekenlah talentata, pakekenlah kerina pemere Kristus si enggo iberekenNa man banta, guna erberita i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.